Diyos maray na hapon po. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kang banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayanan paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Mantineron tatabi, ang solemnidad asin kabanalang kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon in Santa Misa. Diyos mabalus po. Maluhod po. Pamibion niya to ang orasyo emperata. Sa ngarang kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin na utob an sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatayan minaan padusang balik kan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan, ilikay mo kami an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro ni mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Please rise for our novena to Saint Padre Pio. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Beloved Saint Pio of Pietrelcina, you had the signs of the passion of our Lord Jesus Christ on your body. You carry this stigma for everyone,
enduring both the physical and mental sufferings that rocked your soul and body in a continual sacrifice. We beg you to pray for us so that we will be able to accept both the little and the larger crosses we too must bear during our life on earth, and to offer these sufferings to God, assuring us a place with Him in eternal life. Please kneel. Efficacious Novena to the Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask and it will be given you. Seek and you will find, knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek and ask for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, He will give it to you. Behold, in your name I ask the Father for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of I Jesus, place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your fallible words, I now ask for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of I Jesus, place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you, through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother, and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy. Hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Saint Joseph, foster father of Jesus, Pray for us. prayer through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina. Dear God, you generously bless your servant, Saint Pio of Pietrelcina, with the gifts of the Spirit. You marked his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women
to a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio Pietrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of. State your petition. Amen. Please rise. Let us pray. O God, you give Saint Pio of Pietrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of, which I ardently desire, and above all grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus to arrive at the glory of the resurrection. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Prayer of Saint John Paul II to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble, to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in an hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever in the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Please kneel. Litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present, so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak, and I need your strength, that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it's getting late. The days are coming to a close and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late and death approaches. I fear the darkness, the temptation, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you in my Jesus in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Jesus, because at the hour of my death, I want to be one with you. And if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolations, because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you, and I ask no other reward but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity. Dear Jesus, Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Please be seated. Let us include in our prayers the following intentions. Thanksgiving offered by the following: Nichols family, Sales family, Anonymous, Yones Miliana,
Herbert A. Panotes, Diane Cardell and family, and Helen Micalier and family. Special intentions offered by Sales family for healing by Lungas family para sa kaumawan ni San Juan Evangelista ni Jenny D. Atuli. And special intention by Roel and Arlene Dawal Almasco. And for the eternal repose of souls, for Manuel Marlo ni Eden Lanusa and children, for Francis Lian Sakari ni Hannah Pitero, Kiimiana kan SJTP, for death anniversary of Ramon kan Marino family, Ki Wilfredo kan Villafuerte family, Kinonito kan Bahilio family, for all souls can Baranda family, all souls can Sales family, all souls can Niones Miliana. For Teresita, can Almonacid family, death anniversary of Alberto and Francisca, ni Anbert Orlane and family, Kinonito and Loretta, can Deliosa family, ki Felicidad and Virginia, can Parinias family, ki Luis, can Olaguera family, ki Dennis and Mark Anthony, kan Loria family, asin ki Rosie, kan Nerodilas and Panganiban family. Sa giraray mga tugang ko ki Kristo, Diyos marhay na hapon po sa Indogabos. Ngunyan, iyoan kapiestahan ni San Juan, Apostol asin Evangelista. Magtirindog po sa pagpuon kan Eucharistia. Sangaran ka Ama, sin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagulang nanta, an pagkamot kang Diyos, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa Indogabos. Asin sa imong Espiritu. Maray na hapon sa Indogabos, mga tugang. Maray na hapon man po, Padre. Pakunta, an sa tuyang mga kasalan, nga ni magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga tawong marhayan buot, inuomaw mi ka, rinurokyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, hulikan dakula mong kamurawayan, kagurangnan na Diyos sa ading langiton, Diyos amang makakamhan, kagurangnan aking buktong Jesucristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka nama. Ika nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Ika nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, akoan sa mong pakimaherap. Ika nagtutukaw sa to kanama, kay raki kami. Kay kasanan banal, ikasanan kagurangnan, ikasanan urog kalang kao Jesucristo, kay bakan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nagpahayag sa mo kan mga hilom na bagay kan sa imong tataramon, huli ka San Juan Apostol, warasan na mimibi kami, naan makangalas na pinahimati niya sa mo, makamtan mi sa mahusay na pakasabot. Huli ka Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay si dagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Juan. Sarong bagay na yaon na puon na sa kapinunan, bagay na samong nadangog, nahiling kan samong mga mata, samong napagmasdan as sinadutan kan samong mga kamot. Ang tataramo na iyo ang buhay, inian sa tong pag-uurulayan. Ang buhay, lalasabi, nagpahiling. Asin, ami nagpapatotoo, ipinahayag mi sa induan buhay na daing kasagkoran na yaon sa Ama, asin nagpahiling sa to. Ang samong nahiling asin nadangog, ibinareta mi sa Indo, tanganing kamo makisumaro, siring na kami nakikisumaro sa Ama, asin kay Jesucristo na sa iyang aki. Ini isinurat mi sa Indo, tanganing ansa mong kaugmahan, maging dalisay. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang mga banal mag-ugma sa kagurangnan. Ang mga banal mag-uugma sa kagurangnan. Ang kagurangnan hade, ipag-ugma kan daga. Ang gabos na kapuruhan mag-ugma. Panganoron asin kadikloman nasa palibot niya. Ang sa iyang trono katanosan asin karahayan. Ang mga banal mag-uugma sa kagurangnan. Ang mga bukid na tutunaw siring sa tao, sa atubang kan kagurangnan nin bilog na banwaan, ang langit nagpapahayag kan sa iyang katanosan, nahihiling kan katawohan ang sa iyang kamurawayan. Ang mga banal mag-uugma sa kagurangnan. Ang liwanag minasirang sa mga taong matanos, ang kaugmahan para sa mamalinig ang puso. Mga banal, mag-ugma kamo sa kagurangnan, magpasalamat kamo sa iyang ngaran. An mga banal mag-uugma sa kagurangnan. An pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. Kan
kagurangnan mapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan marahay na bareta, sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Enot na aldaw in semana, si Maria Magdalena nagdalagan pasiring ki Simon Pedro, asin sa disipulo na namumuta ni Jesus. Danga nagsabi, kinuaninda sa lubngan, an kagurangnan, asin day niya to aram kung sa ininda ibinugtak. Si Pedro asin ang disipulo, nagpalulubngan, nagdalagan sindang dua. Alagad ang disipulo huli taurog na masigkat ki Pedro, na inot sa lubngan. Duminungaw sa lubngan na hilingan matamong nalino sa daga, alagad day naglaog. Si Simon Pedro na nahudyan, naglaog sa lubngan asin nahiling ang mga tamong nalino sa daga. An pudong sa payo, de kay ba ang mga tamong nalino, kundi nalulukot sa sarong gilid. Danga naglaog man ang disipulo na naenot sa lubngan asin pakahiling kay ito, nagtubod. Mga tugangan barahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa Indogabos mga tugang. Pinagsaselebrar ta, ngunya na aldaw, ining kapiestahan ni San Juan Evangelista. Saro siya sa 12, saro sa mga apostoles. Siguro na mention naman ini, nadaog naman indo, na an but sabihon kan pangaran na Juan, iyo an God is gracious. Ang Diyos matinao. Asin, digdi sa tuya na pagselebrar kan Oktaba, kan Christmas, nagpun kita magselebrar kay ni kang 25, first day, so ngunyan 27, third day na ngunyan, kay ning sa tuyang Oktaba, kan Pasko, pinagpapagirumdum kita kay ning realidad na ang Diyos matinao. That God is gracious. No? Asin man sa iyang pagtao kan sa iyang aki, ipinahiling kan Diyos sa tuya kung gurano ka-extend an sa iyang generosity sa pagtao kan sa iyang bugtong na aki. Didi sa kapestahan ang mga pagbasa, so enot na pagbasa hali duman sa enot na surat ni San Juan. Pinagdidetalye sa tuya duman na ining si San Juan ay witness kan buhay asin ministeryo kan sa tuyang kagurangnan. Asin muyaman ni San Juan na iheras sa satuya an sa iyang naeksperyensyahan, an sa iyang nahiling, an sa iyang nadangog. Asin ano ang sa iyang nahiling, asin ano ang sa iyang nadangog, saro umansa na. Pinagsasabi sa tuya na si Kristo iyo ang buhay. Sa Ebanghelyo ni San Juan, nag-aapirman ang katotohanan na ini. Lalong-lalo na, sunadawag niya itong pagbasa kang December 25. So prologue baga, pinagdidetalye duman na si Jesucristo, so tataramo na ni dalaman, iyo ang ilaw asin buhay kan kinaban. Siya ang buhay asin ilaw. Iyo man ini ang pinagsasabi sa tuya sa Ebanghelyo. So, Ebanghelyo na sa tuyang nadangog, usually nadadangog ta ini sa resurrection account. Pagkatapos, during Holy Week, Easter season, saro sa mga aldaw kan semana preceding Easter, iyo ini ang sa tuyang nadadangog. Sinabi digdi na si Maria Magdalena nahiling sulub nga nawarang laog. Kaya kinurab, nagduman kay Pedro asin kay Juan Evangelista, asin pinag-report niya kung ano ang nangyari. Nagdalagan suduwa si Pedro tapos si Juan, asin naenot si Juan. Hiniling niya sulubngan, tunay mananggad warang laog, pero di siya naglaog muna. Si Pedro ang naenot na maglaog. Dangan naglaog naman si Juan Evangelista. Sinahiling niya na tunay mananggad, wara na duman si Kristo. Nabuhay liwat an sa tuyang kagurangnan. Di ka muna mamangha kung niya ta pinagsaselebrar niya to, ining kapistahan ni San Juan,
2 days after Christmas. Kasuhapon, pinagselebrar niya to sarong martir, si San Esteban. Asin mo niya naman sarong apostol, asin evangelista. Parte pa ini kan pagpapararom niya to, kan apresyasyon niya to sa inkarnasyon. Sa incarnation na yun pinagseselebrar niya to pag Christmas. Asin ano ang pinaglaladawan sa tuya kay ni San Juan? An sa iyang pagtubod, asin man pagkamuot. Girumdumon niya to sa buhay ni San Juan kung paano siya inapod. Kan siya inapod ni Jesucristo, tulos-tulos na binayaan niya so sa iyang bangka, asin hikot, asin hanap buhay. Kasabay sa iyang tugang na si Santiago, asin man si Pedro, saksi ining si Juan sa kadakol na mga milagro na day nahiling kang ibang mga disipulos. Si Juan ang nagtutukaw sa kataed ni Jesus kang Last Supper. Saro man siya sa pinakaudyan na nagsurat kan Ebanghelyo. Asinan sa iyang obra, panunin kakaibang insight. Resulta nin pagurup-hurup, pagatid-atid kan buhay ni Jesucristo. So anong pinagsasabi sa tuya kay ni mga tugang kan kafestahan niya to? Enot, inaapudan kita, siring kay Juan Evangelista, na ma-experience man niya to ang presensya kan sa tuyang kagurangnan. Siring duman sa meaning kang John, which is God is gracious, inaapudan man kita, siring kay Juan Evangelista, na iproklamas sa tuyang buhay, na ang Diyos matinao. Sa satuyang paghiling, sa satuyang pagdangog, sa satuyang pag-eksperyensya, kay ining Kristo na umboy, na naging paratubos niya to, mahiling an sa iyang pagtrabaho sa satuyang buhay. And we are called to reflect on those experiences. And after reflecting on those experiences, we are also being sent araw kay ni kay Juan Evangelista na iproklama sa ibang tao kung anuan sa tuyang na-eksperyensyahan. So in short, inaapudan kita na maging man kitang evangelista. Pag sinabi niya itong evangelist, literally, anbut sabihon kayan, good news person. Ikasarong tao na may darang marhay na bareta. So we are called to be good news persons. Sarong tao na minaproklama kan marhay na bareta kung ano ang ginibo ni Jesucristo sa satuyang buhay. Nakita pala namumutan man kan mahal na Diyos. Iyo ini kung hilingon niya to ang bukasyon kan lambang Kristiyano. Ang pagproklama kan marhay na bareta na tunay mananggad ang Diyos na nitawo, ang Diyos yaon sa satuya. Amen. Magpamibi ko mga tugang tanganingan sa ko asinan sa idong atang mako malugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on man lugod kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asing kamurawayang kan sa iyang ngaran
para man sa pakinabang niyato asing kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan na mimibi kami pabanala ang mga dinulot na atang, asin warasa na kami magsakdo hali sa hilom na bangkete, kaining pamanggikan tataramo na daing kasagkoran, nagikan sa iyuman sa nang burabod, ipinahayag mo sa iyong mga apostol si San Juan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas minas sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan sa in, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na dahing kasagkoran. Huli kan misteryo kan tataramo na nanilaman, ang bagong liwanag kan sa imong kamurawayan nagtingraw sa mga mata kan sa mong isip. Tanganing sa samong pagmidbid sa Diyos na nahihiling, sa pagkamot mabihag niya kami sa mga day nahihiling. Kaya kaiba kan mga angeles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no naukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sakod sa pasyon, nagwa siya ni tinapay asin pagpasalamat binakini, asin dinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadanan asin pagkabuhay liwat nagdudulot sa imong kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahera kaming nagarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak,
an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan akwasinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitong panakapagayagaya sa imo, magkani kong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, magomawasin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa akimong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos, amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan ka naman nakakaligtas na tugon na sinpinatuod kang Diyos do nakawalian na ngahas kitang magsabi, Ama niya mo, na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. An sa mong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasala. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mahal daw niya muan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maginda na'y natalingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan mogmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli, ta sa imo ang kahadean, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanakonan. Hesu Kristong kagurangnan, igaya nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwidawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo, hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya patuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Sinsa sa imong espiritu. magpatinarawan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Peace. Mga tugang uyan, Kordero kan Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara ka namang kasalan kan kinaban, palada namang inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang karong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri,
Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may herako na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, warasan na mimibi kami, nantataramo na nanilaman na inarubay ni San Juan Apostol, danay na mag-erok sa mo, huli kaining misteryo na sa mong sineselebrar, siya na nabubuhay sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan ka mukang Diyos na makakamhan, an Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw ka mo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang Pasko ay sumapit, tayo ay magsiawit ng magagandang himig, dahil sa Diyos ay pag-ibig. Nang si Kristo'y isilang, may tatlong haring nagsidalang, at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Bagong taon ay magbagong buhay, nang lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganahan. Tayo'y may nagsiyawin habang ang mundo tahimik. Ang araw ay sumapit ng sagot na dulot ng langit. Tayo ay magmahalan, ating sundin ang gintong aral. At magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko ay magbigayan. At magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko ay magbigayan. Good evening po.